'yn ni wedi cael cipolwg yn gynta ar y Pencampwriaeth yma, cwpan fythol Tom yn Sprightly. A'ch atgoffa chi, yn y Pencampwriaeth yma, maen nhw'n gwahodd enillwyr yr holl adrannau, yr adran A, B, C a D, i ddod nôl yn erbyn ei gilydd i fynd am y Pencampwriaeth arbennig yma. Ac mae e'n olygfa hyfryd, a Rob a Beth, mae e yn ffenest i'ch atgoffa chi o'r safon sydd wedi bod yma yn yr holl adrannau ar hyd yr wythnos. Odi, mae fe. Fi'n credu bod na 4 fan hyn. Mae Cadlan Valley Masterclass yn ni. Sydd o ansawdd uchel dros ben, a mae fe'n argoeli'n dda ar gyfer y 4 adran fi'n credu bod y safon mor uchel o'n blaenau. Tipyn o sialens i Eric Davies. Dyma'r tric mae'r beirniad yn hoff iawn o wneud yw i droi'r ceffyl ar ei ochr. A dim ond i'r beirniad, mae'r Eric yn enjoyo wneud yn bach o siow o hyn yn nabod e fel i fi. Mae fe'n troi nhw fel na fel bod y dorf yn gallu gweld fyd. Wara teg, mae'n meddwl amdani nhw. Ydy. Ond dewch i ni wara gêm fach. Ni dewch i fi ofyn i chi wara gêm fach, gan mae chi yw'r arbenigwyr, Rob a Beth. Mae'n gofyn i ni trwy amser, ond dwi byth yn bolon gweud dim byd i hynna. Fi'n goffo bod fi diedd. Os na dynfa dych chi, neu pwy chi'n meddwl falle eif Eric amdano fe? Anodd a Eric, mae fe'n tipyn o feirniad, ond fel oedd Beth yn gweud, wi ddim yn siŵr fe eiffau am y cobyn, ond falle neiffau, wrth gwrs. Yn y feddwl i, ynddo fe. Yr B a'r A sy'n tynnu'n sylw i, wi ddim yn mynd yn bellach na na. Digon teg. Fi'n mynd i, na i fynd yn bellach de. Fi'n mynd siŵr pa un fydden ni'n dewis yn ei le fe, ond fi'n credu eithaf am yr adran A fi'n credu. Fi'n credu eithaf am Crumwell Blue Lucy, achos fi'n mynd hollol siŵr. Gawn ni weld, ond falle bod fi'n anghywir. Wi ddim yn credu bod ti. Beth, hi'n dechrau cytuno gyda ti, ond fe gawn ni weld. Chwarae gêm, Manu. Iawn. Arbennig. Pob chwarae teg iddyn nhw. Mae hwnna'n... Oedd Cath yn wen o glist i glist, dim ond yn ennill y dosbarth o, felly fi'n siŵr fydd i wrth ei bodd. Dyma cof i fi o'r sioe hyn, o ddo a Cath yn argwennu a'r crio a popeth amser gath i'r brif Pencampwriaeth. Mae pawb digon hapus, ond oedd hon rhywbeth naturiol, oedd hi'n mor emosiynol y bwyty fe i gyd. Oedd hi wrth i bod yn ei gysa yn ei Crumwell Blue Lucy. Do, fi'n cofio yna. Gan Crumwell Lewis, wrth gwrs. A mae yn gaseg anferth yn dwi. Mae'n hyfryd, mae gaseg hyfryd. Digon o hyd, corff, cos, mae popeth yn iawn ma'n di fe. Ddim yn siwto pawb wy'n siŵr, ond ar y diwrnod mae Catherine wedi dod ar gaseg fagu hyn i'r cylch yn disgwyl yn pictiwr yn dwi. A fi'n siŵr bod Dad Evan yn eistedd yn yr eisteddle wrth i fod. Crumwell Blue Lucy allan o'r march, Crumwell Lewis a'r gaseg Crumwell Blue Lace. A mae'n hyfryd pan ych chi'n gweld y wyneb yn gweud y stori ac yn dangos yn union beth mae'n ei olygu iddyn nhw i gyd fel teulu, achos mae'n waith tîm. O'n i'n sôn am y bobl proffesiynol sy'n trafod ar rhan perchynog. Ti'n gweld hynna, na beth yw eu gwaith nhw. Ac ewn nhw doni mlaen, a maen nhw just gret, na fi. Bydd y perchynog yn hapus, ond dim gwyn. Gweld rhywun fel Catherine, a beth sy'n digwydd yn ei gwyneb i a llyged i, mae fe'n special yn dwi. Ac i fod yn deg, fi'n credu fydd Jonathan Batt yn y gil safle wrth i fod hefyd. Eto, ymdrech deuluol i'w chael i'n barod a pob chwarae teg iddyn nhw hefyd, fi'n credu. Lle Catherine Owen fyny yn dod i'r safle cynta. Na hi. Ac yn rhoi'r gusan fach neto. A beth oedd yn hyfryd o weld nhw gyd ochr yn ochr ei gilydd, o'ch chi'n gweld y bridiau i gyd yn berffaith, yn chi, yr A, y B, y C a'r D, achos ni wedi bod yn sôn dipyn amdano fe ar hyd yr wythnos, ar gwahanol nodweddion sy'n perthyn. Ond mae'n hyfryd yn y gystadleuaeth yma, eich chi'n gallu gweld y llun i gyd. Ti'n gallu gweld y llun? Odw, pa weles i nhw gyd ochr yn ochr ei gilydd fyna?
wyt ti'n iawn? Drech ar y gwyn. Wrth i boedd. So tro cyntaf i gael. Y tro cyntaf i gael y brif Rhywbeth fel hyn yn y cylch. Ie. Maen nhw wedi cael ambell i gardyn goch, fi'n siŵr. Odyn, a wedi cael medalau aur. Ond, tro cyntaf. I ni wedi gweld y wen arbennig yna o'r blaen. Dyma beth mae'n ei olygu i ennill y wobr arferchol. Cwpan bythol Tom yn Sprightly yn mynd i Crympwell Blue Lucy a llon gyferchiad y gwresog i Catherine Owen. Wel, dyma chi y wen yn dweud cyfrolau. Mae'n golygu gymaint iddyn nhw i ennill y wobr arbennig yma. Cwpan fythol Tom yn Sprightly yn mynd i Crympwell Blue Lucy a llon gyferchiad y mowr iawn i Catherine Owen yn sicr dan dimlad. Diolch yn fawr wir Mr Harris. Mr Harris am sylwefydd. A mae'n diolch yn fawr i Cwmni Telescope am nodi. Telescope has built a reputation for high quality programming and with expertise, documentaries, specialist factual and... So jyst i ddechrau dala lan ma, wrth gwrs, bydd Blue Lucy nawr fel y ceffil gorau Tom and Sprightly mynd mlaen i gystadlu yn erbyn bob adran arall am yr nifel gorau mewn llaw yn y sioe, ynddo fe. Ac wyt ti wedyn yn gallu mynd i'r brif wobr. Gallu di fynd mlaen wedyn i fod y ceffil gorau ar y maes. Ond os geledd i ddewis, y ceffil gorau mewn llaw fe fydd y gaseg hyn yn gallu cael y tocyn bach yna sy'n rhedeg ar ochr y gystadleuaeth mewn llaw i fynd mlaen i sioe ceffil y flwyddyn ar rhan y gymdeithas frenhinol. A wedyn ni bod i digon da. Wedyn ni hefyd. Gewn ni weld, ar y diwrnod mae honna yn... Bydde fe'n freuddwyd i'r teulu, fi'n credu. Yn bydde fe. They're looking for very active movement with a bit of knee movement, and this they can be part-bred Welsh, particularly in this section, as a part-bred native. And then the traditional horses, they have a lot more feather. So in the natives, they tend to have more shorter feather. Well, the Owens family, could your week get any better? You have just won the Tom and Sprightly Cup. You know, I've watched this competition for years, never been in it. Always wondered if I'd ever have the chance to compete, and today we did, and she won it. I just can't believe it. To be fair, I think you both won it. You flew along the front of that grandstand. So privileged to have such a nice pony, and she's gone yesterday and today. So proud and so privileged to be here and do this. And I know Dad's been here for 2 days, and he's hopefully at home watching this now. How do you think he's feeling? Oh, he's probably jumping up and down in the land right now, screaming. And I think James and Holly are over there watching as well, so they'll be screaming probably. You've got a little bit more running to do. I'm afraid you've got a handful of rosettes here that I'm sure Charlotte can hold for you whilst you go into the next championship. Many, many congratulations. Enjoy every second, but go get back to work. Yes, thank you very much, Hannah. Thank you.